Laso asengkan pini ke ningkan kimi lo, Karbi ningkan kimi. Lasi ke Karbi ningkan kimi laso arni neli Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan kachiningriji abangke ilitum ning isipet pen, ingthin isipet pen eklai vet dolo pulote, monsam dolo pulote kachingthur asai angdeng ta isi isi pen choningji. Lapen ke pini laso ningkan kimi, Karbi ningkan kimi arni si neli isi abirta abangke pachini-ikpo. Ajir dingklui pen ilitum kemang Hemprek aputhak tame non niphai Thangthang 6 arni si laso private bill Amarsing Tisso kehai alangliphan Parliament along kachingvai chingsaiji aphan isi hukum pi-iklo, Speaker lapen Prime Minister atum chingvaisi laso chingvaiji aphan hukum pilo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an lapen West Karbi Anglong arat kedo-an khei dhorom song chejongje pin pen ilitum eklai vet do pen Hemprek aputhak kachingvai chingsai laso avarsai kelong ahut kapachunji aphan Bharat aron along kachari along ketok dak Article 244A ta kechunji aphan Hemphu Mukrang Phita Singja aphan ilitum kadokave ta Arnam aphan choningri pen laso asai angdeng kapachokji aphansi neli Karbi Anglong arat atum aphan an tame je Hemphu Mukrang Phita Singja aphan Arnam hai kehangji aphansi choningrilo. Laso pachetonsi pini isi birta kimi ke ilitum Karbi Anglong abirta kapeleji aphan abangphutin adontin Karbi Anglong lapen Assam alongri kedo-an along Karbi atum kedo-an, pirthe along kedodun a-Karbi atum aphan an methang elam eki pen apaper kaolai ilitum Nihang Atur pu apaper laso pini ingpu ponlo, la tame neli alangtum aphan laso kangpu kapachethang laso apaper ahemphu atum aphan ning aklong pen chorolo. Lapen ke laso pini ningkan kimi ahutsi ni Thangthang niphai 1 arni ilitum North East Live ahemphu Chandra Rongpi akehai alangli tame pini ako isi aluthui alangli paklang ponlo. Lake areng alok lam pensi alangli laso aluthui ketok ponlo. Lake alangli The Meeting Moon pu. Laso pon alangli kabor-i apot, alangli ke aphrang ta isi dictionary ta alangli paklanglo, Karbi, English, Assamese. Lasi alangli ta inut tokbanglo, lasi alangliphan ta chorolo. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council hoi mate Karbi Anglong arat hai pen kachoningri abangke ilitum jat asai angdeng le klembi pura chingki chethan chimung pensi kechok kechokche anta chepekeng pensi ilitum sai angdeng tame ilitum chunji lapen paktangji. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an tame khei dhorom party song kejongje pin pen eklai vet do pen ilitum jat asai angdeng ta klem rapetlo pulote chunvekji pusi neli nangtum aphan pachinilo. Lapen ke Karbi Anglong arat kedo-an amethang keso ke-un-edet pen chenglok tame lahai kavedetji aphan Arnam aphan neli choningrilo. Lapen ke keklem kedam asai angdeng an tame Hemphu Mukrang Phita Singja kapachundunji aphansi Hemphu Mukrang Phita Singja aphan choningrisi neli nangtum a-channel hoi pen pini laso Karbi Anglong arat aphan pachinilo. Ya, kardom.